Nyoe atau likot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang Allah muliakan, segenap ubena banmandum lapisan garisan puja dan pujoe taban fari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat, nikmat, karunia-Nya Allah keupada geutanyoe seulaku hamba. Di antara sekian banyak nikmat yang neubri oleh Allah keupada geutanyoe hamba adalah sampoe bak malam nyang mulia nyoe, mantong Allah bri keupada pribadi-pribadi geutanyoe nikmat nyang beurupa nikmat iman dan nikmat Islam. Kemudian Allah, sampoe bak malam nyoe mantong Allah berikan kesehatan dan kesempatan, sehingga dari thon 2019 ka Allah bri sehat, ka Allah bri kesempatan untuk tameuudeb dalam tahun 2020. Tanpa terasa begitu cepat berlalunya tahun 2019. Seakan-akan baru kemarin kita merayakan Maulid tahun yang lalu. Mantong teubayang kiban suasana Maulid thon nyang ka u likot. Mantong teuingat soe nyang jeuet keu mubalek thon nyang ka u likot. Mantong deuh takalon bagaimana kondisi situasi mimbar dakwah thon nyang ka u likot. Mantong teubayang pakiban warna ija idang nyang taba Maulid thon nyang ka u likot. Timbul satu tanda tanya besar, pakon begitu cepat berlalu waktu? Ingat, di saat donya keuneuk kiamat, perjalanan watée sithon sang-sang sibuleuen, sibuleuen sang-sang siminggu, siminggu sang-sang lhée uroe. Uroe agam geujak Jumat, sang-sang baroe ban geuwoe Jumat ka jak Jumat lom. Sehingga gara-gara geupike siat Jumat, uroe agam ka beu-e geujak Jumat. Tapi keu uroe agam gampông lam Gapang, uroe agam gampông blah deh saban ngon blah noe. Mak, ingat abang lôn, abu sekalian ureueng syik lôn. Semakin toe donya ngon kiamat, semakin dekat bak perasaan. Ingat kejadian demi kejadian yang Allah nampakkan. Bak keue mata geutanyoe, bak pandangan mata geutanyoe, leubeh-leubeh deungon keuadaan tahun 2020. Insya Allah, akan lôn sisipkan watée, akan lôn sampaikan di sela-sela dakwah untuk apa yang terjadi Meunurot kai kalon lé ureuëng-ureuëng nyang na ileumé kalon teuntang geografi dunia di tahun 2020. Nyang inti jih, wahai abang-abang lôn, wahai kakak-kakak lôn, wahai ayah-ayah lôn, berhati-hatilah dengan tahun 2020. Meunyoe awai teuingat keu 2004 keu tsunami, mungkin 2020 leubeh bahaya lom bak tsunami. Apa itu? Wallahu a'lam. Kemudian, meunong syarat bacut. Ha, nyoe neupeurayek Yusuf bacut, treuk neupeuet middle bacut ka beureh. Cit lom. Umi son ka lagak, Pak Geuchik peugah haba lagak, teuma kon son hana beutôi, tulông hana beutôi lé. Teuma lôn yue peumangat bacut treuk. Ya, buka. Kemudian, seulaweuet meutangké deungon saleuem, saban sehari tameulakée bak Allah, beuneupeudrop keupada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari keubiadaban bangsa jahiliyah keupada saboh bangsa nyang peunoh akhlakul karimah, yakni agama nyang meuridhai lé Allah, yaitu agama nyang mulia di sisi Allah, yakni agama Islam. Salah ma'as salam kepada al sahabat beliau, kepada tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah uroe nyoe oleh Allah selaku lampu dalam kehidupan geutanyoe umat. Wahai ureuëng syik lôn, dalam thon 2019, bala cukup rayeuk neubri lé Allah keu geutanyoe ureuëng Aceh. Tapi geutanyoe hana sadar, seubab kon ureuëng meuninggai, seubab kon banjir, seubab kon tsunami. Ingat, bala nyang neujok lé Allah nyang paleng rayeuk kon geumpa, nyang paleng rayeuk kon tsunami, nyang paleng rayeuk kon banjir, teutapi bala nyang paleng rayeuk neujok lé Allah adalah mautul alim, mautul alam. Meninggalnya para ulama adalah seupôt bumoe. Kiban makna, nyoe geutanyoe malam nyoe tajak bak dakwah. Na lampu, tatuho jalan, taturi uruek, taturi lubang, tapakèk pakaian, hawa teuputéh, tasôk putéh, hawa jilbab pink, sôk warna pink, hawa jilbab itam, sôk warna itam. Kenapa? Karena na lampu lam kama, tajak bak jurông lagak indah, na lampu. Pakon deuh taeu ileumèe han tabloh, na lampu. Meunoe kheueh keuhidupan tanyoe ngon Allah. Di saat para ulama neucok pulang lé Allah, maka keuadaan tanyoe bak watèe nyan udép meuraba-raba ateueh rhueng donya, hana taturi lé mana nyang halal, hana taturi lé mana nyang haram. Umi, leubeh kureueng, kureueng leubeh dalam thon 2019, 12 droe ulama neucok pulang lé Allah. Nyoe geutanyoe hana sadar, di balek keusibukan tanyoe watèe uroe, di balek keuseunangan tanyoe watèe uroe, tameuseunang-seunang ngon aneuk peurumoh keuluwarga, tameuseunang-seunang ngon syedara, tajak maén-maén, refreshing, bahkan trok u luwa kota. Bala nyang teungoh meungintai rakyat Aceh cukup rayeuk. Di awai-awai 2019, nyang peurtama neucok lé Allah ulama di Kabupaten Bireuen, Abu Hamid Topin Mane Juli Bireuen, meutôb usia 91 thon. Beliau ulama tuha. Meunurot peugah-peugah cerita, yoh muda-muda Abu, yoh ubit-ubit Abu, sigoe maén-maén ngon Abu Tumin Blang Blahdeh. Nyang keudua, neucok ulama lé Allah lam buleuen Hayat Tawa lam buleuen 2 2019. Putra, sidroe ulama nyang na waled di Alubu, Aceh Timu. Keumudian neucok waled di Bicut lhèe droe bak awai-awai 2019. Lam buleuen 11 barosa, bak awai-awai Rabiul Awal hingga Rabiul Akhir. Nyang peurtama neucok Abon di Singgah Mata, Aceh Utara, dua lhèe uroe Abon neuwoe bak Allah, neucok ulama di Aceh Jaya lam noe. Abu Salim Aceh Jaya lam noe, neutôb usia 94 thôn. Kemudian, dua lhèe uroe Abon neucok, Abu Salim neucok lé Allah, kembali berduka Pidie Jaya. Sidroe ulama nyang na di Kuta Krueng, murid pertama Abu di Kuta, neucok pulang lé Allah. Kemudian kembali lam berduka, u Aceh Jaya, Abati, pimpinan dayah, pimpinan suluk tawajuh, neucok pulang lé Allah. Kemudian kembali berduka Bireuen, kawasan kota santri Samalanga. Tho neucok lé Allah? Abu Abdul Rasyid Simpang Bungkot. Beliau guru Tusop di Jeunieb, watèe neubeuet di Mudi Mesra Samalanga. Uroe nyoe neucok Abu Abdul Rasyid Simpang Bungkot, singoh uroe jeuem poh 4 neucok lé Allah Abu Profesor Muslim Ibrahim, Ketua MPU Aceh. Beliau ureueng geutanyoe di kawasan Banda Aceh. Beliau ulama neubri leubeh lé Allah rot ahlul fiqh. Kemudian, padum uroe berselang, kembali lom berduka Samalanga, Ummi, pimpinan Putri Muslimat Samalanga, neucok pulang lé Allah. Kemudian, lheueh sinujoh Ummi di Samalanga, Abati Blang Tufat Aceh Utara neucok lé Allah, dan neucok lé Allah Walid di Simpang Dama Aceh Utara. Geunap 12 droe para ulama neucok lé Allah dalam tahun 2019. Uroe nyoe, ôt bunoe uroe, Abu Matangkeh, Abu Matangkuli Matangkeh, Abu Hanafiah, kondisi beliau ka brat sakét, Aceh hana brat. Hana masalah sapeue lé tsunami. Gempa nyang teujadi bak Long Tuan di Pidie Jaya 2016, hana masalah sapeue ngon gempa. Tetapi gerhana tanda kepastian semakin dekat kiamat, gerhana tanda kepastian munculnya Dajjal. Rasulullah watèe meuceukat gerhana neuklik. Rasulullah watèe neupeugah masalah gerhana bak sahabat, neubeudôh-beudôh duek. Muka Rasulullah merah, nurot lé mata, iteubiet ôk, ya geuh keu gerhana. Tapi geutanyoe uroe nyoe, watèe gerhana, tameukhém-khém, tameuhi-hi, tameuseunang-seunang. Nyan ban até geupeumaté lé Allah. Ingat, 26 Desember gerhana, 30 Desember iteubiet bak Serambi Putra, 2020 akan terjadi gerhana 6G. Lôn ulang, 2020 akan terjadi gerhana 6G. Yang pertama, lam buleuen 1, tanggai 11, gerhana buleuen. Tapreh pada malam treuk. Yang kedua, buleuen 6, buleuen 7, kemudian buleuen 9, buleuen 10, yang ditakutkan di buleuen 12 terjadi gerhana 2G, lagèe gerhana baroesa, gerhana total. Teukeujot ureueng syik lôn, kakak lôn, abang lôn, ka seb taudeb lam dosa nyang ka u likot, ka seb taudeb lam maksiat nyang ka u likot. Orang maksiat belum salah karena dia punya masa depan untuk memperbaiki. Hari ini kita yang baik punya masa belakang yang mungkin masa yang belakang itu cukup jahat. Maka tugas kita memperbaiki kehidupan. Doa di akhir kehidupan mendapat kebaikan, ditueng taubat lé Allah, tawoe bak Allah lam keadaan husnul khatimah. Maka, abang lôn, kakak lôn, ummi, malam nyoe lheueh tadeungoe dakwah, tapeugét perubahan lam kehidupan. Ka seb dosa nyang ka barokon, insya Allah malam nyoe akan tasampaikan. Ada satu dosa yang mungkin taanggap biasa, na saboh dosa yang mungkin dianggap sepele. Maka, sigoe treuk, lôn mohon bak abang-abang lôn, bak mak-mak lôn, para ulama nyang mantong neukeubah sidroe sapat, bèklah lé geutanyoe tacaci maki para ulama, bèklah lé geutanyoe tahina para ulama, bèklah lé geutanyoe tacarôt-carôt para ulama. Sebagaimana beredar bak media uroe nyoe, cukup adeueb teunak watèe teunak ulama, cukup adeueb teu abang lôn watée diinjak-injak harga diri ulama. Maka mak, abang, teukeudi nyan beutôi-beutôi aneuëk ureuëng, sang hai teujeuet kheun keu ulama. Meunyoe beutôi-beutôi aneuëk nyang halue, sang hai teujeuet kheun keu ulama. Sabab teuingat lôn ikheun-kheun lé awak nyoe meunoe ikheun. Palée-palée ulée buntung, han dikaleueng bak meulanggang. Palée-palée akai ureuëng, han jijeuet kheun keu ulama. Meunyoe cit na nyang beuho kheun, ijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureuëng, bak ileubeueng asai mula. Aneuëk bajeueng asai mula. Karena meunyoe bak lagu nyan mak, ileubeueng, lôn tamah ilôn aneuëk bajeueng. Sabab meunyoe ileubeueng jeuet keu aneuëk abi-abi ya. Meunyoe aneuëk bajeueng nyang jeuet keu ureuëng. Nyang keujeuet hana rasa, lôn lakée meuáh. Meutuah sabab di kota Banda Aceh, tinggai di Banda Aceh, kadang bahasa agak lembut, ilôn hana lembut. Ilôn ureuëng meureudu matahu su meutaga. Lagée crah beukah neuteurimong, alhamdulillah, han teurimong ngon pak rot dah anak woe. Kan teupeue lé lôn sigasa mah kupeue jak cok. Ha, keujeuet lagée-lagée na ju. Kok jeuet meunan bak geuchik. Ha, asai jeuet bak geuchik ka beureh. Untuk dalam geuchik tu. Jeuet neupeubeudôh su bacut tu abang. Meuhi u aloe. Nyan nampak mandua boh neubuka keu cong lôn gurée. Ha, cit neupeuék ju, midel-midel di treble, efek-efek neupeuék ju. Ha. Jeuet, jeuet nunggu. Ha, beuna. Buka. Nyan, galaga. Nakah didengar tu. Buka. Kemudian kata-kata takzim penghormatan kepada yang mulia segenap alim ulama, abi, abiya, abati, walid, walidi, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na bak teumpat nyang mulia nyoe, tameulakée uroe malam bak Allah, beugeubri keu gurée-gurée geutanyoe nyan keuseuhatan, umu panyang, beujeuet keu lampu di teungoh-teungoh keuhidupan tanyoe. Kemudian penghormatan yang mulia Teungku Geuchik, Teungku Imum, tokoh masyarakat, tokoh adat tuha peuet tuha lapan, unsur muspika dari kecamatan, baik itu Pak Camat atau mewakili, Pak Kapolsek, Pak Danramil, dan jajaran-jajarannya. Kemudian penghormatan kepada ketua pemuda, para pemuda, para pemudi Gampông Lam Kapang yang mulia nyoe. Alhamdulillah, lewat kekompakan para pemuda, terwujudnya dakwah bak malam nyoe. Nyoe di mana saja lôn jak dakwah, sabe-sabe lôn deungoe watée geupeugah kata sambutan, memang hebat para pemuda, dengan kekuatan para pemuda terwujudnya dakwah. Ilôn sedih, Umi, di saat geulupakan ureuëng inong. Malam nyoe dakwah berkat kerjasama walau tak sama kerja. Aneuk muda peusapat dana, peusapat péng, mita ini, mita itu, gotong royong, peuglang tenda, peugöt panggong, cok bungong. Aneuk muda bekerja. Nyang keudua, ureuëng inong bekerja. Geusie iték, geusie manok, geulhôh iték, geucôh keurupuek, juga bekerja. Meunyoe ureuëng nyan hana geubangun, peue tan aneuk bi keu jamé. Ah, maka jih terwujud dakwah kerjasama walau tak sama kerja. Walau lôn ureuëng meureudu, lôn roh peusukses acara malam nyoe. Teukeudi lheueh geuundang hana lôn jak, meuramah Tuhan. Meuramah, maka lôn roh kerjasama walau tak sama kerja. Adak jeuet mak, bék lagée lam pasai eungkôt. Nok, nyoe ho mai, cok geuduek. Manok 10 boh, 10 neuk aneuk, seungab. Ihôi lé ma, ipeudong yue sayeuep, blak digeuduek, seungab. Mai droen saboh sinyak, hanjeuet neupeuseungab. Sebab meunoe nah. Ai. Uroe nyoe dakwah geutanyoe kan, ka hék. Ureuëng tanyoe geucok keuseumpatan teungoh deungoe dakwah, teungoh cupet bak inong, teungoh Teungoh deungoe dakwah, teungoh maén pep-pap, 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 pep-pap. Teungoh dakwah, teungoh puliek kacang, teungoh dakwah, teungoh yue jagong. Taneu beuserius bak ibadah hana. Meunyoe daerah kamoe ideh Pidie, asa ka meusen dakwah ka trok ureueng kak boh piôh. Piôh, piôh, piôh. Alèh hana yo geubeudôh piôh ureueng kak boh nyan. Nyan. Malam baroesa lôn dakwah di Sigli, itulak ata aneuk miet gana nyang iték meusayeueb. Itulak, teungoh dakwah, teungoh karu nyan. Memang peungasoe dakwah kon uroe nyoe, jameun kon ka na. Masa Nabi dakwah ka na peungasoe, soe? Abu Lahab. Mungken keuturonan tinggai uroe nyoe. Di ureueng nyang mukat geuteupeue nyan dakwah, keupeue gak mukat boh inén pep-pap. Di ureueng mukat geuteupeue nyan dakwah teumpat ibadah nak serius, keupeue gak mukat nyang jeuet keu muthu. Ureueng mukat saboh taloe ngon Abu Lahab cit. Ci neuduek dakwah beuserius ya hai tem. Teutap karu. Neuk, nak, nak, nak. Eh, klo. Ke, ke, jangan ribut ya. Mak, ureueng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan, lôn lakèe meu'ah mak, keuadaan kondisi dan kondisi lôn uroe nyoe, keuadaan nyang kureueng seuhat lewat suara. Mungken badan seuhat neubri lé Allah, tapi suara lôn nyang hana seuhat. Dari tanggai 4 buleuen 11 lôn dakwah sampoe malam nyoe, nyang na lôn istirahat 5 malam sagai. Nyoe malam nyoe dakwah meusambong-sambong lagèe Pak Geuchik peugah meunoe. Meunoe watèe lôn jak, ya Allah, neubi su malam nyoe beuglah keu ureueng lam gampang mantong. Malam singoh tameudoa keulai keu malam singoh. Nyoe mak meutuwah. Beungoh lôn beudôh éh lôn reudah babah kan putéh mirah. Karena meunyoe roh kinong ngon son mangat, ka keuh mangat. Meunyoe roh kinong son lagèe ureueng muka ubat, ka keuh simalam tapeugah haba, 5 malam keu-keu reuloh. Thon droe malam nyoe lagak, teuma su lôn hana lagak. Nyoe mak lôn ék teungoh 10, tameulakèe beugeubri idin lé Allah, poh teungoh 12 beuseuleusai. Karena lôn balek lam keudè u Meureudu. Buklam lôn tuan di Idi, lôn woe di Idi trok rumoh ibang suboh, lôn seumayang suboh, lôn istirahat, keumulian bak dayah lôn mak waled lôn meuninggai, bunoe kon inan poh 3 lôn beurangkat keunoe, alhamdulillah meugrib tanyoe lam barô. Ya, maka jih malam nyoe neudeungoe beugèt-gèt, neuduek nyang peurtama talakèe bak Allah, na manfaat keu lôn dan keu droeneuh tukang deungoe dakwah. Boh ka. Mulod geutanyoe tapeugöt ka 2 uroe u likot. Geupeugah lé Teungku Geuchik na idang 60 boh idang. Nyan gohlom dit, gohlom le Teungku mantong dit, karena kaka 800, masa idang 60 boh. Ukeue beuleubeh le lom. Meunyoe meunan keupeue tamulod? Sabab uroe nyoe cukôp balô peumahaman-peumahaman nyang mulod nyan bid'ah. Kullu bid'ah dhalalah, abah-abah gak keudeh. Kullu dhalalah finnar. Nyang mulod bid'ah, huköm bid'ah sesat, sesat asoe neuraka. Ilôn hawa lôn Teungku, lagèe ikheun-kheun keu abu-abu beurokon, lagèe dikheun-kheun keu teungku-teungku peugöt mulod beurokon. Ipeugah mulod nyan sesat, ulama Aceh ka geupeusesat umat. Hawa lôn lam mulod nyoe bina soe komen presiden meusidroe tan. Karena nyang peurtama peugöt mulod baroesa kon ureueng lam gampang. Taufiq, Bapak Presiden dengan wakilnya Kiai Ma'ruf Amin bak Istana Negara. Adak meudeh awak tamong lawét nyoe u Aceh. Nyang teuthom lam jubah ulama Aceh han saban ngon nyang teuthom lam jubah awak tamong lawét nyoe u Aceh. Nyang teuthom lam surban ulama Aceh han saban ngon nyang teuthom lam surban awak tamong lawét nyoe u Aceh. Nyang beuleuheun. Nyang leubeh-leubeh geutanyoe Banda Aceh. Hati-hati that. Neujak beuet meuseutôt gurèe. Alumni pane. Meunyoe hana meunene bèk sering. Enteuk ka sapeue hanjeuet raèk, hanjeuet lé uroe teuk. Peusit lé toh lieh keurawa. Alasan hanjeuet mulod, ci neusigoe nyoe mulod ukeue, meunyoe na syara droe nyang peugah hanjeuet mulod, lheueh masak neujak jok ipajoh Tuhan. Meunyoe ipajoh ngon rantang nyan bak jumoh leupah. Hanjeuet nyoe, hanjeuet jih, hanjeuet nyoe, hanjeuet jih. Teucék-cék sikriet likét paléh meutrô. Peue seungab lé nyoe. Preh kée lé woe. Meulapan neuk aneuk budé ka na pala moto siap jolé ron. Hana budé biet, budé ié ka pasti na. Mak, itanyoe tamolod karena cinta keu Rasulullah. Itanyoe tamolod karena sayang keu Rasulullah. Hai, ureueng meucinta na soe tham? Iroh jameun na teuingat na, watèe bang-bang galak keu bang Ramuli jameun. Geutham lé mak nyeuk bèk ngon Ramuli nyan, jeunila neuék nyoe bukon. Bèk neuk ngon sigam nyan pintoe neugrôp demi cintaku keu bang Ramuli nyoe bukon. Meunoe kheueh cinta tanyoe keu Muhammad hana soe tham. Ureueng cinta soe tham, cinta itu buta. Kalau sudah buta, maka orangnya akan gila, namanya gila kepada cinta. Maka hana soe tham tanyoe khanduri maulud. Maulud nyoe karena cinta ke Rasulullah. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Keu soe cinta? Keu Nabi Muhammad. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Nyoe geutanyoe gampông Lam Gapang, meunyoe kali nyoe 60 boh idang, tumbong. Rabbil ala. Oh, bak tinggi-tinggi gob. 20. Acu kalon hi. Hi, hi, awak nyoe teuthèk lidah mita péng. Meunyoe kheun awak droeneuh inoe, hi manyan 2 juta lé geutoh ku. Teuthèk lidah mita péng kèe. Ho ka aneuk muda, deungoe beugöt, adak hana seuet kupeugah hanoe. Lôn agam nyoe. 2 juta lhèe reutôh simayam. 20 manyam, ka 40 juta leubeh, kon mangat mita péng. Teutapi, meunyoe ureueng inong droeneuh na lagèe geumaksud lé Rasulullah, na lagèe Nabi Muhammad peugah, jangankan 20, 50 manyam ba. Ho aneuk muda nyang gohlom kawen, deungoe keunoe. Nyang ka, bèk lé. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisalin. Aneuk muda, anu. Anu. Nyang beuleuheun, beutôi keu ah. Ha, beuleuheun. Beudôh, ha. Nyang pertama, mita jodoh, ya inong-inong, persiapkan beuna peuet macam. Aneuk muda mita dara barô nyang pertama bijamaliha, mita ureueng inong beulagak. Lagak menurut pandangan pribadi. Asai ka lagak bak mata droe ka jeuet, bèk tanyong bak gob. Meunyoe bak mata droe ka hi Ashanti, jak laju, bèk neujak tanyong bak lôn. Teuh keu lôn kadang lagèe tronton. Lagak nyan relatif, iroh nyang jeuet keu mak aneuk agam bèk le komen. Meusui woe aneuk agam, "Mak, na lôn neuk, lôn mak ka na calon, reuncana keuneuk ba tunangan." Gèt aneuk, doa bak mak gata beubahgia. Nyoe nyang diharap lé awak nyoe. Ladôm na mak kon meunan. Aci mak kalon toh ureueng jih. Peuleumah beutôi. Nyoe mak oh. Nyang toh. Hai keue nyan na, hai keue nyan na. Oku. Kiban hi. Watèe neukheun aneuk gob kiban hi, neubeudôh, neulheueh droe neupeuhi. Nyang meukawen droe neupeu aneuk neuh. Aneuk bèk meurusan ngon droeneuh. Asai lagak bak droe nyoe masa depan. Nyang keujeuet mita dara barô beulagak, kupu bèk tuwoe tapuwoe. Lheueh meukawen 15 thon, kheun bak ma sinyak. Hon ma sinyak, na lôn ayah sinyak. Tasok bajèe, tajak ulèe kareng. 15 thon meukawen ulèe kareng dah geuba. Dah geuba bak ulèe biléh tapi. Geuba keu keubeutulan na pasai malam bak lapangan inan. Ba peurumoh keunan, kheun bak peurumoh, "Ho teuh gata tatamong ju ilèe u dalam, lôn jép kupi dua neuk." I Silakon lé geujép kupi, baca koran, eu TV, keu jeuem poh 11. Geuatrek honda geuwoe ju keunoe lam gapang. Geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum. Ho teuh tabuka pintoe?" Ikheun lé si nyak, "Hana mak." "Ho ma keuh?" Ijak keudè, "Ngon soe ijak?" "Ka ngon droe." "Ya Allah, tinggai ma keudè." Ha. Nyan biasa teutinggai meunan mungken efek salah warna jameun. Maka nyang peurtama beulagak, pat tateupeue jak beutrok kalon beudeuh bèk rugoe meuh sakét ha. 20 manyam meuramah teungku. Bèk kalon dara barô uroe phon meunikah bèk, uroe meunikah ka geupeungui barangkasoe lagak. Watèe trok keunan, "Ya Allah, cukôp lagak peurumoh lôn, muka ka lé muka droe, bak jaroe ka meutok ngon kaca, bak aki ka na ipatu, pajan teukeujot malam peurtama, ya Allah, geulap kèe." Nyang keujeuet jak beutrok kalon beudeuh bèk rugoe meuh sakét ha, mita dara barô bèk bak Facebook. Uroe nyoe poh 9 paih ipoto, poh 9 lewat siminèt meubling putéh ureueng. Ha, sakali manoe jak sel. Lheueh manoe kawangi laju jak selfie-selfie. Tak asli aneuk dara lam gapang, rab-rab mirip keubiri. Tak asli payah plueng. Keujeuet malam nyoe lôn peuingat bak aneuk muda, meunyoe ngieng dara barô kalon likot jaroe. Meunyoe likot jaroe itam, likot aki itam, anda harus yakin tempat lain pasti itam. Nyambung. Bagi si lakèe meu'ah. Lôn pihak awak nyoe lé siat. Gampông lé. Sayang lôn ku. 20 manyam. Lheueh meukawen, balum soh. Umpang soh. Aduh. Nyang keudua, mita dara barô maliha nyang na harta. Peue makna? Bèk sama-sama gasien, meukuwien lam ti. Nyang keulhèe binasabiha, kalon keuturonan. Kon keuturonan kaya, kon. Kalon keuturonan mak jih keuluwarga ureueng gèt, ayah jih keuluwarga ureueng gèt. Keupeue bèk tameukawen ngon keuturonan nyang hana, salah saboh hana gèt keuturonan lamiet, nyang keudua keuturonan aneuk bajèe yub keueng. Balek keudroe. Na gurèe peugah lom bak surah Binasabiha, kalon dara barô nyang le keuturonan. Tanyong bak calon, "Dek, na lôn cut bang. I gata aneuk keupadub, lôn bang anak peurtama. Na adek?" "Hana lé." Nyan jeuet pending lé siat. Kalon laén lom, "Dek, na lôn bang, gata aneuk keupadub, lôn bang aneuk keulimong. Na adoe gata?" "Alhamdulillah, 15 treuk likot." Ngon nyan meukawen. Pakon? Bak adat, tameukawen ngon ureueng le keuturonan, tanyoe le keuturu. Pakon meunan? Nabi neupeugah, "Tanakahu wa tanasalu," meunikah olehmu dan meuaneuk beuleu-leu lé gata. Geusurah lé gurèe dubna le. Beubèk iteumé kreueh ôn punyueng. Ho ragam bak meuaneuk neuraéh. Hak ék neubeudôh neuteue. Tamat. Meulimong blaih boh sapo. Paleng ubit siplôh. Hak ék. Cara meuta keudroe nyoe. Pucok-pucok geurundong, pajoh-pajoh. Boh iték ijo. Lhèe dikureueng. Nyoe hi keu muda-muda, aneuk dua. Itanyoe ipeungeut lé gob. Ijak awak u rumoh, ibu, kita itu harus diidealkan keluarga kita. Keluarga kita itu harus kecil. Anak dua, satu sama papa, satu sama mama, cukup. Itu biet ulèe karét, ipok lhèe-lhèe reutôh saboh, rhot lam lueng saboh, pat cok lom. Jih meunyoe dua boh aneuk, tuboh mamak masih ideal. Hai, masyik tanyoe jameun 17 boh aneuk geuh, geubri susu ban 17 boh, 18 ngon yah geubri susu, badan lagèe-lagèe sot. Hai, hai. 10 boh na aneuk bèk lôn peugah di akhirat, di donya na manfaat. Hana patéh. Ironi na neujak u blang, meuseue na neumu'ue, meuseue. Meusém jak u blang, meunyoe na aneuk 10 droe, hana payah ba gob. Ban 10 lam blang neupeuleueh. Droe ngon lakoe neuduek-duek bak rangkang, mengulang memori masa silam. Papa, iya Mama, dulu kita di sini memupukkan cinta kita. Pak Geuchik, ka bahaya awak nyoe. Ka kai teupeu, ka bahaya. Inoe ku SMP, ya Allah, teupeu-teupeu lom. Ngeri ya. Landok manyak-manyak. 10 boh sinyak, tinggai tunyok-tunyok jaroe sagai. Nyoe bukan? Abang, nyan bijéh nyang mamak peuduek meunoe inan beuet keudeh. Kakak, cok bijéh nyan keu keudeh. Adek, adek, iin. Iin pinah tatok, aan pinah jéh, en peuduek keudeh. 10 boh sinyak, 10 macam buet. Seunang teupeue. Seunang teupeue. Iwoe sinyak i blang, ihôi mandua adoe. Dek, nyoe kajak. Putra bang, mangat jak u blang, mangat bang. Lagèe takeureuja bak Beulanda. 10 boh sinyak, 10 boh dayah. Seunang teupeue. Uma, watèe meuninggai tanyoe, awak Ulèe Titi jak, awak Lateuk jak, awak Seulimeum jak, dayah Ilhong jak keunoe, dayah Kuta Krueng, cukôp leupie lam kubu. Beutôi bukon? Ka jeuet mulai malam nyoe Abu pakat lagi. Oh, teumai, jak lom. Nyoe kan bakhe teungku. Nabi nyang yue manök beuleu-leu, itanyoe itamong lam program kafé. Iprogram lé kafé, nanggroe Indonesia mayoritas umat Islam. Dihawa lé kafé, mayoritas nyoe beugadôh, duek 50-50. Awai 95% ureueng Islam, 5% non-muslim. Uroe nyoe 85% Islam, 15% kafé. Mak, meunyoe dua boh aneuk tok mak, bak huköm tanyoe ka salah. Nyoe lôn peugah huköm bacut. Na gurèe leubeh meungerti jeuet gurèe lom kitab Bajuri. Jilid 2 na geuceukat masalah nyan bak bab nikah. Sidroe aneuk muda hana péng ngon meunikah, seudangkan jih ka meuhajat that-that keu meukawen. Nyan teuhadab aneuk agam nyan geuyue puasa. Lheueh puasa hana lawan, sit mantong hawa meukawen. Nyan teukeudi hana péng jeuet meukawen ngon lamiet. Geuyue lamiet geuyue meukawen. Han ék jih keu lamiet, teukeudi nyoe mah cakap. Aneuk muda nyoe ijak cok kafo. Kafo ipeumaté alat keulamin. Peumaté seumeuntara, dang-dang na péng. Peumaté seumeuntara dang-dang na péng huköm jih meukroh. Peumaté sama seukali nak bèk lé meusyahwat huköm jih hareuem. Geukiaskan bak ureueng hamil. Ureueng nyang meulambat-lambatkan hamil meukroh. Ureueng nyang inqita'u hamlu, geukoh hamil hana lé geumeuaneuk, mutlak haram. Berarti meunyoe peunteuk siat boleh-boleh saja. Nyoe nyang koh top pintoe rahim hana lé meuaneuk, sedangkan tanyoe mantong muda, sedangkan tanyoe mantong muda. Nyan ot lam kitab Bajuri hareuem geupeugah. Meunurot lôn hana malém, ka lagèe nyan lé kana. Jak bak Abu Thang lagèe nyan cit jawaban. Nyang keujeuet kamoe teungku hana beubrèe bab-bab nyan. Cit kalon teungku lagèe aneuk reunyeun nyoe. Nyang keujeuet ureueng han geutem kawén ngon teungku. Hai geupike, watèe ka lom-lom. Nyang keujeuet. Ayo. Masa 800 boh kaka di noe aneuk miet gampông. Meunyo 800 boh kaka kan di noe aneuk miet 3000 ya. Muphom, muphom. Nyoe geuundang lôn lé Pak Geuchik 10 thon keu mutok keudeh ureueng. Extra job. Muphom, ah? Muphom, ah? Nyang 15 manyam nyoe awak dayah, nyang 12 manyam nyoe awak dayah. Ka pasti ileumèe na dumpeue bèrèh. Nyang jak kuliah jih 25 manyam, nyang peurtama agama hana, nyang keudua na nyang meusti kita ragukan. Muphom kan? Rong. Nyan maka jih malam nyoe lôn peuingat, bèk galak mita ureueng inong nyang na pangkat, bèk that that peutimang keu lagak, nyang peunteng agama. Maka sikrek peurkataan lôn keu aneuk dara gampông Lam Gapang. Wahai para-para wanita gampông Lam Gapang, jangan bangga anda mempercantikkan wajah anda. Jangan serius anda memperelokkan tubuh anda. Kecantikan wajahmu, keelokan tubuhmu membuat para pria menatapmu. Tapi kecantikan akhlakmu, kebagusan budi pekertimu membuat para pria menetap dalam kehidupanmu. Update status, like and share. Nyang keujeuet, kheun Bang Rhoma Irama, su hana, tapi demi awak Lam Gampang kutran. Watée nyan Rhoma Irama iduet aléh ngon Rika Rahim, aléh ngon Rita Sugiarto. Hana teuingat lôn lé, nyang syuting lôn watée nyan. Meunoe keu lé ureueng inong. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Bukan alis terukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan wanita yang punya malu. Bercinta karena dasi, sisi akan segera basi. Bercinta karena gincu, cucu akan segera layu. Aneuk agam, cantik, ganteng, nyan hanya fatamorgana dunia, satu saat akan sirna. Beulagak that peurumoh gata, umu 40 teutap itreun. Beuganteng that lakoe gata, umu 40 teutap klo bacut-bacut. Beukaya that lakoe gata akan gadôh, beuhayeue that peurumoh gata akan hilang sirna, tapi akhlak dan budi pekerti takkan pernah hilang selama nyawa masih dikandung oleh badan. Na muphom aneuk muda? Meunyoe ka na peuet nyoe singoh beungoh ka jeuet jak aju. Hana neujak mutang, kiamat karab. Bèk ka hana akhirat, donya tan, meuramah singoh. Mak ureueng syik lôn, peue padum lé kah? Awai. Teungoh 12 kah? Santai, santai. Buka. Woe lam bak sot dakwah geutanyoe nyang meunoe. Putra, maulud, khanduri, syukur nikmat. Nyang keudua, khauri, syukur nikmat. Walimatul indal aqdin nikah. Peugöt khanduri lheueh peunikah aneuk. Umi, abu, aneuk dara lheueh meunikah kantô kawakét, rombongan linto barô puwoe. Kupu, bi khauri, kupu khauri. Khanduri nyan khanduri syukur nikmat. Pat nikmat Teungku? Aneuk dara ka na soe meukawen, hana lé dibaba lé hantu blau. Hai, di gampông nyoe na jak cok-cok aneuk dara lé agam. Na mi? Hana. Ya Allah, meunyoe ureueng gampông Lam Gapang geupeungeut lôn, beureukat geupeurayeuk uroe lahé Nabi, meunyoe geupeungeut lôn, nyan aneuk dara geuh bèk na lakoe sampoe kiamat donya. Jiteu'oh beujujur, na ijak-jak agam rumoh? Nyan ladôm na goe ka. Hai, Umi, nyoe lôn peuingat bacut. Mak, itanyoe lahé kon sidroe teuma. Itanyoe lheueh tameukawen na lakoe, lakoe na aneuk, aneuk amanah Allah. Aneuk dara han glah ngon ureueng syik, meunyoe gohlom geupeukawen. Ikamoe agam, meunyoe ka balek meuh, adak desya meupeubuet hana iwoe lé keu ureueng syik. Putôh. Tapi meunyoe aneuk inong neuh, meunyoe gohlom meukawen, peue nyang ipeubuet, iplueng keudroe neuh. Desya aneuk inong, aéb aneuk inong beda ngon aneuk agam. Aneuk agam hana iba aéb, aneuk inong tinggai aéb. Nyoe lôn peuingat, meunyoe aneuk dara gohlom meukawen umu 20 thon, 25 thon, nyoe mak fitnah paleng rayeuk keu droeneuh ureueng syik, fitnah paleng rayeuk keu droeneuh abu. Pakon Teungku neupeugah fitnah? Uroe nyoe udeb bak jameun modern, hana aneuk nyang hana udeb lam pacaran. Mak, neuteupeue, "Wala taqrabuz zina," jangan sekali-kali menghampiri zina. Geupeuhareuem meuzina. Jangankan meuzina, peurutoe ngon zina. Salah saboh hampiri zina, itulah pacaran. Han mungken ureueng meuzina bak meurumpok-meurumpok, blub meuzina aju. Han mungken. Meuseudeh ureueng zina, blub meuzina aju. Han. Tetap ada prosesnya. Ada titik komanya, baru tanda tanya, baru tanda seru. Maka mak meutuwah lôn peuingat bak droeneuh, uroe nyoe zina di Aceh cukup le. Neukalon aneuk miet meuzina, ureueng tuha meuzina, nyang ka na lakoe meuzina cit. Nyang keujadian uroe nyan di Lhoknga, na teuingat neuh, seorang oknum kantor terpergok selingkuh di pesisir pantai Lhoknga, mobil bergoyang sendiri. Gempa moto, meukhot-khot. Hayeue Teungku Aceh, Aceh hayeue, Aceh hayeue. Baroesa bak hotel yang terhormat Hermes. Padum droe aneuk dara, sikureueng tujoh lahé, sikureueng lapan, sikureueng sikureueng, thon 2000, teungoh pesta sabu-sabu sama orang itu. Bak teusebut nan, didrop nan. Sebab awaknyan. Meunyoe phon pesta sabu, lheueh pesta sabu, pesta peue lom? Oh. Mak, aneuk Aceh, mak, lôn teuingat watée masa Eliza Safitri wali kota. 75% mahasiswa ngon mahasiswi nyang na di kota Banda Aceh terlibat lam zina. Meunyoe 75%, meunyoe na ureueng 100 droe, 75 droe ka dimeuzi, tinggai 25 droe teuk. 25 droe teuk kon hana meuzina. Nyang peurtama hana soe pakat, nyang keudua hana watée. Sabab Teungku ubena aneuk miet lawét nyoe meunyoe ka meucewek teutap meuzina. Barô aneuk droen han terlibat zina lhée boh syarat. Nyang peurtama panyang simeter kuto. Nyang keudua tumbon lagée droe minyeuk. Nyang keulhée itam lagée plôk thon. Nyan insya Allah seulamat. Meunyoe neukeubah bak simpang Surabaya dari beuleueh meugreb keu suboh hana soe meucukéh pih. Teukeudi na ureueng jipeugah, "Bang, na barang ipat." "Mamam, yuk, mana barang?" Pas lihat, "Oh, itu bukan barang, mawah namanya." Lam seupôt itam tajak meunan-meunan, meukeue mawah. Tapi meunyoe saboh kureueng, habéh. Contoh, tumbon lagée droe minyeuk, panyang simeter kuto, tapi putéh, na pat pakèk. Sidroe ureueng itam, pijuet. Alheuh nyan, itam, pijuet, paneuk, na pat pakèk. Hai eu muka, icok bantai, icok muka. Kan lama aku. Ho ka gata adoe-adoe lôn nyang meucewek-meucewek, keumah ma keuh. Awak jih mi, ai. Hana salah asèe, nyang salah bangke. Ateueh nama bangke ka neuboh-boh asèe lieh. Hana asèe, hai lieh bangke. Nyoe asèe, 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 asèe. Nyan bangke. Hana asèe, hana lieh bangke, keucuali asèe bangai. Asèe ka putôh urat saraf nyoe. Mak, teujadi zina lhèe macam, neudeungoe beugöt, neudeungoe beugöt, neupeuseulamat aneuk neuh. Nyang peurtama, teujadi zina gara-gara pergaulan bebas, pacaran dua-duaan, jeuet jak cok-cok rumoh, hana peue-peue. Na mak nyang kheun lom, "Abang Irfan, iduek ju ilèe ngon Dek Fitri beuh, mamak jak teubiet siat." Hana peue neukeubah, ipluek. Ipluek. Nak meutinggai tuleueng, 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 iet. Meunyoe miet ipajoh asoe keubah tuleueng, meunyoe nyoe tuleueng, tuleueng, krab, krub ipajoh. Han seulamat. Han seulamat. Zina rata sagoe Teungku uroe nyoe. Meunyoe baroe jih orang-orang hebat di Aceh, 3 buleuen sigoe, sibuleuen sigoe, cuci baot jak u Medan. Uroe nyoe hana payah jak u Medan. Meunyoe Medan na ayam lokal, na ayam impor. Hari ini di Aceh juga punya ayam. Ayam lokal. Ayam lokal nyang na di Aceh tergantung. Jeuet bloe sayeuep tok, jeuet bloe boh pha tok, jeuet bloe dada tok. Sayeuep tok sekian yum, pha tok sekian yum. Na ayam di Aceh uroe nyoe. Beuleuheun. Takat tsunami sigoe teuk, cot ban u langét. Hai, nan teukan geubri bala lé Allah. Hadis riwayat Muslim. Kakak lôn neudeungoe lé siat. Soe doa lheueh dakwah geubuka até lé Allah, roh taubat neudeungoe siat. Idza dhaharat zina war riba fi qaryatin adzanallahu bihalakiha. Apabila lam nanggroe ka deuh-deuh ureuëng beuzina, apabila lam nanggroe ka nyata-nyata ureuëng pajoh riba, geupeuidin lé Allah Taala bihalakiha, dengan hancurnya nanggroe. Ka lheueh geupeuhanco Banda Aceh lé Allah. Uroe nyoe teungoh geupeuhanco Jakarta lé Allah. Bogor, kota Jakarta, ngop geubri banjir lé Allah Taala. Malam 1 Januari, timang poh 12 malam, ipeuleueh marcon u langét, ipo marcon, itembak langét Allah. Jeuem suboh poh 4 geubalek tembak lé Allah. Dari poh 4 1 Januari keu poh 4 2 Januari geupiôh tembak lé Allah. Kota Jakarta ngop ngon tak ngon uroe nyoe, ié hana ho ilé. Dari Bogor, ié ilé u Krueng Cilacap, kota Jakarta, ilé lam krueng nyan, barô itiek u laôt.